Һаумыһығыҙ. Бөгөн беҙҙең сираттағы ултырыш һәм һанап сығарыуыбыҙса дөрөҫ һанаған булһаҡ, был ултырыш беҙҙең 10-һы. Ихлас күңелдән ҡотлайым, егеттәр. Ҙур эш эшләнек. Сығарылыш әҙерләү ул әҙ түгел. Һәр беребеҙ үҙебеҙҙең ҡулдан килгәнсә көс һалабыҙ. Э, Мин ихлас күңелдән шатмын һәм ҡотлайым икегеҙҙе лә. Рәхмәт. Рәхмәт. Эйе, хөрмәтле тамашасылар, бөгөн беҙҙең 10-сы ултырыш Илсе Ғайса Ирекле фекер клубының 10-сы ултырышы һәм ғәҙәттәгесә Башҡорт милли хәрәкәте комитетының актив ағзалары Руслан Сөләйман һәм Ишморат Хәйбулла һәм шулай уҡ мин һеҙҙең барығыҙҙы ла сәләмләйбеҙ. Иҫәндәрһегеҙ, һауҙарһығыҙҙыр тип өмөтләнәм, егеттәр. Аллаға шөкөр. Актив нисек була башҡортса беләһең? Әйтәйем. Әүҙем була. Аллаға шөкөр. Бәлки инде эшләйбеҙ. Беҙҙең пока сезон бара бында. Теге йәйгеһен эшләп ҡалһаң, май йыйып, ҡышҡыһын әҙерәк теге шул табанды имеп ятырға була. Шуға үтә теге әүҙем актив әйтеп әйтә яҙҙым. Әүҙем теге сәйәси нәмәләрҙә ҡатнашып булмай шул көстән килгәнсә инде. Мин нимә әйтеп үтәм тигәйнем бөгөн хужалыҡ тауарҙары төҙөлөш магазины бар әле, Home Depot, һин беләһеңдер, Айгөл, һеҙҙә лә барҙыр, ҙур Әле ала. генә ҡайттым шунан. Сиратта торһам бер-ике ҡатындар һөйләшеп тора, ҡара. Береһе әйтә, минең нәмәнең бер таныштың 10 балаһы бар, ти. Иң ҙурына 11 йәш, ти. Һәр йыл табалар, ти. Ҡайлары игеҙәк, 2-3 игеҙәк бар. Детский пособие беләме күп маллар? 10 балаға. Күпме? Child benefit. Ишетеп торам бит инде мин, ҡолаҡ һалып ҡына теге тыңлап. $7,000 алалар, ти. Теге детский пособие, беҙҙең аҡса теге канадский инде, 60-ҡа ҡабатлар кәрәк. Балаларға ғына пособиелары 420 мең һум. Шуға тегендә сиратта торам дип башта тырнап торам. Мин эшләйем микән, әллә балалар эшләргә лә тик ятырға микән табанды ялап. Тип үҙемсә көлөп ҡуйҙым инде. 18 йәшкә хәтлем бирәләр бында, ҙур анда инде. Теге һалым түләүеңә ҡарап инде. Кемдер ҡыҙыҡ Канада торғанда әҙерәк һөйләп үтәйем бит. Әйтәләр, Запад, беҙ Канада бит әҙерәк социалистический рәғил. Ишеткәнегеҙ барҙыр. Бында либеральный партия булһа ла, улар социалистар ул, коммунистар даже һәм башҡа. Бер яҡтан һәйбәт инде, йәшәй белһәң, теге юлына һалып алһаң, ҡайһы бер эште күрһәтмәһәң, теге официальный инде. Яртыһын былай эшләһәң, яртыһын тегеләй эшләһәң, йәшәп була, Аллаға шөкөр. Үткән йылғара ҡарағанда ҡыйыныраҡ инде, хаҡтар шул күтәрелеп була, ләкин нәмәкәй, нитергәлер жаловаться нисек була башҡортса? Зарланыу. Зарланырға ярамай, сөнки бәрәкәт юғала, шуға матур ғына ипләп кенә эшләп йөрөйбөҙ. Үҙегеҙ нисек? Аллаға шөкөр тип кенә йөрөйбөҙ беҙ ҙә. Детский пособияң бармы? Алимент ҡына бар. Ярай. Балалар тигәс... Ете балаһы буғас, күп ғаиләләрҙә шулай күп бит инде. Ғәрәптәр, индустар, Ҡытайҙарҙы белмәйем, унда нисек. Ҡыҫҡаһы теге Канаданың, Британияның, ғөмүмән Европаның үҙгәрә инде ул. Портреты, йөҙө. Портреты. Мин йыл һайын үҙгәргәнен һиҙеп барам. 2017-дә килдек. Күҙгә ныҡ бәрелә. Бала бәләкәй бит беҙҙең хәҙер. Splash Park тигән парктар бар, күргән, Айгөл, һеҙҙә лә бардыр. Һәр бер районда бар кнопка баҫһаң, һыу һиптерә башлай. Балалар аҫтында һыу төшәләр. Бәләкәй генә нәмәкәй инде. Нимә тиҙәр, аквапарк ул. Бөтә ерҙә лә бар. Элек шунда бер индустар булмай торған. Һәр индустар баҫып алғандар, аҡ кешеләр эргәнән ҡасып йөрөйҙәр. Бер йылда үҙгәрҙе. Бер йыл элек бындай индус бында юҡ. 2 йыл элек унан да әҙерәк ине. 2017 йылда килгәндә кафеларда бөтә кешеләр аҡ ине. Хәҙер нәмә инде. Аңлайһығыҙ. Үткәндәр әйтеп үткәнем, илде нисек баҫып алырға тип. Шулай итеп баҫып алырға була икән. Балалар йәштәр арҡаһында. Ишморат? Мин Германияның бәләкәй генә бер ҡалаһында булғайным. Хальберштадт тип атала.
беләләр ул немецтер ул ҡаланы. Шунда мин үҙем һананым. Теге барыбер яҙылған нәмә бит инде. Ә былай үҙең һанаһаң бит, һин нығыраҡ ышанаң. Ҡыҫҡаһы шулай. Мына 100 немецте күрһәң урамда, тағы ла бер 100 ул килгәндәр, ситтән килгәндәр. Был беренсенән. Юҡ, хатта әҙерәк. Мәҫәлән, 95 немецте күрһәң бит, 100 кешене күрәң унда. Ғәрәптәр, төрөктәр, төрлө теге әлеге лә баяғы ҡара халыҡ тиҙәр бит инде бит. Ситтән килгән ябай. Һәм мана немецтәрҙең үҙенсәлеге, улар бөтәһе лә ҡарт. Йәш тип әйтеп булһа ла, мына улар беҙҙең йәштә, мына ҡыҫҡа беҙҙең һымаҡтар инде күренеп тора бит инде. Бәлки 45, шунда 50. Мана шундайыраҡ хәл Европала. Ҡалған 100 ул тик теге төркөм булып йөрөйҙәр инде. Ғәрәптәр, төрөктәр, шул күренеп тора бит инде. Улай тыңлайың, ғәрәпсә, төрөксә һөйләшеп үтеп китәләр. Һәм шундай уй килде. Мана хәҙер күп кешеләр мигранттарҙы сығарып бәрегеҙ, фәлән дә текән тип. Мана шул ҡаланан бөтөн мигранттарҙы сығарып бәрһәң, теге кем эшләр икән ул? Улар бит эштәрҙе тутыра бит инде бит. Шундай төҙөлөштә, теге пицца йөрөтеүселәр һәм башҡаһы. Былай ул барыбер еңел генә эш түгел ул. Шул иҫәптән мына ундай видеолар Русиянан да килә бит инде. Теге квартал тулы таджиктар, квартал ҡырғыҙҙар, теге мына такси хәҙер тулыһынса ҡырғыҙҙар аҫтында ул Мәскәүҙә. Ҡасан саҡырмағанда Мухаммад Магомед килә. Шундайыраҡ хәл. Донъя үҙгәрә ҡыҫҡа. Бер нәмәкәй бар бит әле. Шаяртып әйтәләр. Африканың иң ҙур ҡалаһын беләһегеҙме? Бәлки Лондон. Париж. Уныһы ла дөрөҫ. Балалар тураһында күп һөйләнек тә хәҙер бит инде август аҙағына яҡынлашабыҙ. Мәктәптәр башлана, мәктәпкә әҙерлек нисек бара һеҙҙең дәүләттәрегеҙҙә? Беҙҙә киләһе шаршамбы мәктәп башланасаҡ. Беҙ инде бөгөн барып теркәлеп үттек мәктәптә. Киләһе шаршамбы дәрестәре башлана инде мәктәптәре. Беҙҙең балалар сразу мәктәпкә бында бардылар. Ғәзиз, беҙ башҡорт 158-нсе мәктәпкә Өфөлә яҙылғайныҡ уже. Теркәлдек, ләкин ҡапыл бу яҡҡа сыҡтыҡ та киттек бит августта. Шуға бында килгәс, бында бер йәшкә иртәрәк барҙылар, ләкин 11 түгел 12 йыл уҡыйҙар. Шуға 2-нсе класҡа барды сразу. Бәләкәйе JK, Junior Kindergarten, мәктәптең эсендә 2 йыл нәмәкәй бар, детсад бар. Америкала белмәйем нисегерәк, Канадала шулай инде. 4 йәштән мәктәпкә барам, шу 18-гә хәтле уҡыйың, 14 йыл үткәрәһең мәктәптә. Бер нәмә лә әҙерләргә кәрәкмәй. Китаптары юҡ, өйгәштәре юҡ, арҡаларында ланчбокс ҡына, ашарға ғына нәмә йөрөтөлөр. Анда столовый юҡ бит, һеҙҙә лә шулайҙыр, Айгөл. Өйҙә теге нимә, сыр-мыр, теге нимәләр, теге тултырып бәрәң артына, йогурттар, икмәк, бутерброд фәлән төн шулай инде. Нимә ташыйҙар? Мәктәпкә тик ашамлыҡ ҡына ташыйҙар. Китап тигән бер нәмә лә юҡ. Мәктәптән формалары юҡ. Кем нисек теләй шулай кире. Мин нисек йөрөйөм, мана балалар шулай йөрөй. Худи, муди, теге кепочка, мепочка. Шуға бер кем дә бер мәктәпкә әҙерләмәй. Беҙҙәге кеүек ажиотаж, специальный теге кейем һатыу, костюм, галстук бер нәмә лә юҡ. Мин әйтәм бит, бында килгәндән алып костюм кейгәнем дә юҡ. Үткәндә кейеп ҡарам, һыйманы теге төҙөлөштә эшләп йөрөп, теге яурындар ҙурайған да һыйманы ҡуйҙы. Пока кәрәкмәй бит. Шуға беҙҙә мәктәпкә берендәй әҙерлек юҡ. Һуңғы мына малай хәҙер теге нисә бара? 10-ға бара, ух ты. 11-12 йыл класста һәйбәт уҡыр кәрәк, үткәрергә ярамай, сөнки теге колледжға, университетҡа барам тиһәң, анда нәмә йыллар, мәрәй тип әйтәм, мәрәй. Шунан теге волонтеринг эшләргә кәрәк, волонтеринг нисек була әле ул? Тимур его команда булыр кәрәк инде. Шунда барып бер ерҙә эшләп, берәүҙәренә ярҙам итеп, улар һиңә шуны имзалы теге бер ҡағыҙ бирәләр дә, колледжға барғанда шуны күрһәтһәң, уныһы бөтөнләй ҡабул да итмәйҙәр университеттарға, шуға икенсе бына быйылдан алып уже әҙерәк тырышыр кәрәк инде. Ну, ысын әйткәндә беҙгә оҡшай. Балаларҙы ыҙалатмайҙар мәктәптә, шуныһы бар. Теге дуҫтарҙың шылтыратып алам бит ҡайберҙә. Балаң нимештә 4 сәғәт дәрестән һуң теге дәрес әҙерләп ултыра. Былар мин әҙерләгәнен 8 йылда күргәнем дә юҡ. Нәсә уҡып йөрөйҙәр, мин үҙем аптырайым. Ул ысынлап та мана мәктәп
мәктәпкә әзерлек дигән нәмә ул ни генә ул шул бездә генә ул Русияла мин Руслан менән килешәм. Башкорт салаш әйтәләр бит инде менә мәктәпкә әзерләр кирәк, мәктәпкә әзерлек, подготовка к школе интернетта тутыралар. Әйткәндәй менә мин карап утыргайным яграк кына. Килеп сыкты бер яңалык. Мәктәпкә бөтен теге кирәк яракты алу 13%-ка арткан тийләр. Менә һанап сыгарыла бит инде. Тегене, буны ал, менә шул 13% былай байтак кына инде ул. Уртаса хәлле гаилә өчен, мәсәлән, 3 балаһы бар һәйбәт. Байтак кына теге. Мин исләйм, бәләкәй сакта безнең ата-әсәй бөтен нәмәне һанап торып, теге юймаһына тиклем ул айрым бюджетты теге әйтә торганнар бит, бүлә торганнар. Быел һиңә мәсәлән сумка алмайбыз, чөнки былтыр алдык дип. Исләмәйм, ел һайын сумка ала торган булманы ул бездә. Формала шулай ук. Быел алалар, ә килә ел алмайдар моны шул. Ысынлап та, был яһәттән ул бөтенләй бернинди дә кыенлык юк. Белгән дә юк, нисек йөриләр ул укыйлар. Шулай Система икенчеле. Америкала шулайдыр Айгөл. Теге төрлесе утыралар. Минем малай хәзер юктап китә, ошо коверга ятып теге. Укытучылар фотоларын җибәрә торганнар. Кызык инде ул. Бу тиктән теге әдәбият мәктәптән нәфрәт тойгыһы юк. Икенче төрлерәк. Финскийрак система дип әйтәйек. Шунан һуң класска теге бездәге һәммәк класс менән күсмәйдәр, шуны хәтерләйм. Һеҙҙә лә шулай Бер класста тик утыралар, укытучылар йөри. әйләндереп торалар, ел һайын әйләндереп, тулғандырып торалар. Быйыл классташың булһа, икенсе йылға параллель класста, тагын класста. Шулай elementary school'ны шулай бетерделәр. Әле инде университетта класс йыйып, университетта класс йыйган кеүек, мәктәптә дә middle school'да ла шулай класстар йыйып, класстан класска йөрөп укыйдар инде. Теге элеккеге бер класста калмайдар. Шунан һуң әле Ишмурат әйтеп үткәнсә, теге гаиләләргә авыр, һәм Россиядә гына бар шикелле ул әйбер. Теге кайбер гаиләләргә ысынлап та авыр бит инде баланы мәктәпкә әзерләү. Дәүләт уларга күпмедер акса бирә торган иде элеккеге елдарда. Быел да шулай буламы икән? Ишетелгәне юкмы? Күрмәнегез мондый мәгълүматты? Нинди хәбәр? Күп балаларга ысынлап та бирәләр. Ну, хәзер тегендә яшәмәгәс уже актуаль түгел. Караганда юк. Хәзер бөтен нәмә һугышка китә инде, сын әйткәндә. Менә шул хактарак һорайм инде мин теге күренеп шундый язмалар берәр республика яки берәр башка регион балаларга акса бүлә микән Россиядә быел, әллә ысынлап та бөтен булган акса һугышка гына китеп тора микән? Һуңгы елдары Айгөл ул нимәнелер арттырыулары бөтенләй мәгънәһеҙ бит ул. Менә мин әсәй инәй тере сакта күрә торгайным теге, мәсәлән, пенсияга унда 200 сумга арта бит. Хактар бит инде нәмә ул. Бөтен нәмәгә арта барһа ул 200 бәлки тигеҙләмәй бер нисек тә. Быйыл ысынлап та теге секвестр көтөлә тиҙәр. Бөтен нәмәне кырка саҡтар бит инде. Мана әйткәндәй бит, мин бер нәмәне иҫтә ҡалдырҙым. Юлдарға бүленгән аҡсаны 40%-ка кәметәсәктәр. Ул 40% ул былай да тишек тошоҡ бит. Ҡайһы бер ике ауыл араһында йөрөп булмай. Хәҙер бөтөнләй кәметһәләр ул. Катастрофа була инде ул. Мәҫәлән, мана мин Озерныйҙан Магнитҡа бара торғайным. Озерный, Батал, Аһлай, Байым, ошол яҡтан киттең бит инде бит. Мынау хатта таштар килеп эләгә. Тишә яҙҙы мине теге машинаның төбөнән. Теге хатта пассажир ултырғандың аҫтан теге йәмшәйгәне һиҙелеп китте инде теге аҫтан. Мин төҙәтеп йөрөнөм ул. Шулай булһа хәҙер нәмә инде ул? Ҡыҫҡаһы бөтөн нәмә теге аҫҡа тәгәрәй. Күҙгә күренәме, күренмәйме белмәйем, ләкин деградация бара ян-яҡтан. Шуныһы аҡса яғынан. Быйыл теге еңеү көнө тиеп бит инде Победобесие, минең инәйем һуғышҡа тиклем тыуған бала бит инде. Быйыл уға 8 тулды һәм улар теге һуғыш балалары тип һанала. Һәм пенсияһына 1000 аҡса өҫтәгәндәр дә инде. Ул бер генә тапҡыр бирелгән аҡса шикелле инде, шул байрамға була ғына, аңлауымса. Эй, һөйөнә инде инәйем, бахырҡайым. Үзбекистанда 140 мең бирделәр, бездә 1000 шуға. Кеше белмәгәс, таныштырмағас, күп тип һанай бит инде.
Шунан Инфляция неме икәнен улар белмәй бит инде тоже. э, Бахырдар инде, нимә дип әйтермен. эйе. Инәйҙәр тураһында һөйләп киткәстән, ауылға бит инде шылтыратып торабыҙ гел WhatsApp аша. Бүген иртәнсәк апайым менән яҙышҡанда шул билдәле булды. Телефон, видео һәм аудио шылтыратыуҙар юҡ икән хәҙер. Ай, Тикшерҙек, фотолар йөрөй һәм аудио теге тауышлы хәбәрҙәр китә инде. Оныһы эшләй. Оҙаҡҡа микән уныһы? Хәбәрҙәр ишетеләме? Һин шылтыратып ҡараныңмы, Айгөл? Апайым шылтыратып ҡараған. Мин шылтыратманым. Мында беҙ эшләй. бүген Әлфиә беҙ апай. бүген ҡайныға шылтыратып ҡараныҡ, һөйләшә алманыҡ. Шунан ҡайнағаға шылтыратып ҡараныҡ, һөйләшә алманыҡ. Уже киҫелгән. Эйе, шылтырата. Үҙе звонок бара ти ул менән. Шылтыратыу бара ти, әммә һөйләшеп булмай ти бер тауышта. Шулай. Беҙ һөйләшә алманыҡ, шул яҙып ҡына була. Уныһын да әйттеләр, 1 сентябрҙән унлап алып ташлайҙар тип. Шул WhatsApp, Telegramды ябып, анау Макста дигән бер яңы программа үткәндә һөйләштек бит инде. Цифровой концлагерға әүерелмәксе булған бер программа эшләгәндәр. Эйе. Шуға башҡалар миссия ябыр кәрәк инде, альтернативалар. Уның өҫтөндә эшләйҙәр, ҡарарбыҙ. Ништәйем инде. Нимәһе үкенесле, мына әҙмәт беҙ бит инде Башҡортостан тураһында донъя хәбәрҙәрен әҙмәт объектив рәүештә кешеләргә еткерәбеҙ. Үҙебеҙҙең тыңлаусыларға ла еткереп булмаясаҡ. Беҙгә һәр уйлар кәрәк инде, нисек ошо передачаны тапшырыуҙы алып барырға, нисек аны нәмәштәргә, йәйергә. Белмәйем, Телеграмды япһалар, Ютубты япһалар. Һаумы, Северный Корея инде. Шулай. Былай әйтәләр инде, VPN менән Россияда ҡулланырға була WhatsAppты ла, Instagramды ла, YouTubeты ла бит инде барыһында мөмкин. Әммә оло йәштәге кешеләр бит VPN-ды белмәйҙәр. Юҡ, VPN-ды хәҙер, уның да бит нәмәһе бар. Уны ла тыйырға уйлайҙар. Әгәр VPN ҡулланһа, уға штраф түләйәсәк. Шуға ул уйланған ул күптән. Эйе. Шуға судһыҙ полицияға хат бирергә уйлайҙар бит инде. Мәсәлән, һине туҡтатып ҡарайҙар да, VPN бармы? VPN торһа, сразу мына һиңә 5,000 штраф, икенсе тапҡыр 30,000 һәм башҡаһы. Ул нәмәләр биш уйланылған да, ысын әйткәндә. Ул ҡайҙалыр комментарийҙамы күреп ҡалған инем мин. Кемдер яҙған, әйтәйек, һәр кешедә 2 телефон, бер телефонда VPN бар һәм лар бар. Ул өйҙә тора, урамға сыҡҡанда Max тигән программа ғына ҡулланыла инде. Икенсе телефон шуның менән генә йөрөй. Уныһы ла нема инде ул? Ваҡытлыса ғына сара, беренсенән аҙаҡ тора бара. Бының тураһында һөйләшелгән бит инде ул. Ҡарайбыҙ интернетта. Ул 2 телефон тигән нәмә ул яйлап ҡына барыбер бөтәсәк халыҡта. Сөнки теге телефон эшләй аҙаҡ боҙолһа, яңы телефондар кермәй бит инде илгә. Керетелгәндәрендә бөтәһендә лә торасаҡ Max. Ул бына ысынлап та Ҡытайҙарҙың нәмәһе, системаһы. Элек нисәмә йылдар элек һөйләй торғайнылар. Ҡытайға барып ҡайтҡайным, бөтөн телефондарҙы йыйып алдылар да аэропортта кире бирҙеләр. Кеше ҡарағайным да, әллә инде программа тора. Уны бер нисек тә алып та булмай. Бына шундайыраҡ нәмә. Телефонды ташларға тура килде тип. Бына шундай. Халыҡты, улар бит инде Телеграмды, WhatsAppты бөтөрөү генә өсөн эшләнелмәй. Нәйҙе аҙаҡ мәжбүри рәүештә Maxты ҡуйҙырасаҡтар, әйбәт. Maxың бармы? Бына уҡытыусылар күҙ алдына китер. Берәй чатта, әйбәт. Уҡытыусылар, ауыл уҡытыусылары. Maxың бармы? Юҡмы? Ниңә юҡ? Һин нимә, икенсе телефон тотаңмы әле? Бына шулай. Ул? Мин ышаныс юҡ ул халыҡтың нәйенә, үҙ аңына тип әйтәйек. Ҡыҫҡаһы мана шундай, дөрөҫ әйтә ул Руслан. Яйлап ҡына төньяҡ кореизациялаштырыу бара. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Шул. Дөрөҫөн һөйләп ултырһаң, әйтелгән бит инде шундай бер мәҡәлме, әйтемме бар. Дөрөҫлөктө бышылдап ҡына әйтһәң дә, уны бөтөн донъя ишетәсәк тип. Шуға нема? Кемгә кәрәк тыңлаясаҡ, ишетәсәк, иншалла. Һуғыш беҙҙең Башҡортостанға ла килеп етте, әммә күрше Татарстан менән сағыштырырлыҡ түгел инде. Уларға
туп-туры теге беспилотниктар килә, әмма безнең Башкортостандагы булган шартлау шул һугыштың бер нәтиҗәһе дип һанайм мин. Чөнки акса һугышка китә, әлеге производствога акса кертү урынына. Мин һүзем Стәрлетамактагы шартлау тураһында. Һез нимә уйлайһығыҙ? Нәмәләр әйтә алаһығыҙ ошо әйбер тураһында? БСК содалағы шартлау. Ишморат баштайым. Балай, яңлыҡтарҙы хәҙер һаман көндән көн ҡыйыныраҡ ҡарауы. Бөтә нәмә ябыла бит инде бит һәр ниндәйҙер статистиканы ла бирмәйҙәр. Нимә бара? Мәҫәлән, нисә кеше үлгән? Мин тапманым ул. Ул мана шартлаган бит инде нимә. Эйе, күп кеше яраланған, фәлән дә төкән. Ләкин нисә кеше үлгән? Мына берәүен яҙҙылар, эйе, бер егеттең фотоһын алдылар. Унда Ростислав Мурзагулов незабвенный. Нәйтей, 6 кеше үлгән тип ҡайҙалыр яҙа. Уның ҡайҙандыр хәбәр киләлер инде уға ла. Ана шулай. Беҙ мәктәптә уҡығанда, мин 9-нсы класста булғас, 92-93. Шул ваҡытта ла бер ниндәйҙер шартлау булғайны. Беҙгә бер ни килде инде. Ниндәйҙер урыҫ Мәскәүҙән килгән дә Башҡортостанға шул беҙҙең ниндәйҙер дәрестә, класста ултыра инде. Шул һөйләп алып китте. Мана беҙ нәйҙә Стәрлетамаҡта булдыҡ. Шул хаттым ҡурҡыныс ҡала, ҡыналырлыҡ түгел, фәләнде төкән унда. Мана мин булған ваҡытта ниндәйҙер шартлау булған. Юҡ, ул нәйтә ине. Беҙҙән алда Ельцин килеп йөрөнө тием ул. Ҡыҫҡаһы, мана шул йылла ниндәйҙер шартлау булғайны, бер кеше нәйткән ти. Хатта танырлыҡ түгел, янған инде ҡыҫҡаһы. Мана шулай Стәрлетамаҡта ул булып тора инде ул, ысынлап та. Ҡурҡыныс ҡала инде теге экологик яҡтан. Аҡса әлбиттә һалынмай унда. Мана ҡарап, мин Стәрлетамаҡта йәшәнем бит инде. Шундай кинолар була, ҡурҡыныс кинолар. Нимә һымаҡ, мәҫәлән, Дети чугунных богов, мана шундай бер ҡурҡыныс, әйткәндәй башҡорттар күрһәтелә унда. Теге аҡ-ҡара кинолар, ҡурҡыныс, әллә нимәләр шығырлап эшләп ултыра. Теге бөтөн нәмә әләмә төтәй унда, ҡап-ҡара төтөндәр бит. Мана Стәрлетамаҡта ҡараһығыҙ, унда бит инде Европала һымаҡ ниндәйҙер хәҙерге заман ҡорамалдары эшләмәй. Шундай теге ҡурҡыныс, әллә инде хан заманында ҡоролған нәмәләр ул. Нисек эшләп ултыра әле ул, уныһына аптырайбыҙ бит. Мана шулай тасаҡ инде ул, яйлап ҡына. Тегендә шартлау, бында шартлау, быныһы ҡойоласаҡ, тегеһе йығыласаҡ. Ну, Стәрлетамаҡ, мана шулай. Аптырарлыҡ хәл түгел, ҡыҫҡаһы. Икенсе яҡтан, әлеге шартлауҙар, БСК-ла, авариялар, минеңсә ул яҡшы беҙҙең өсөн, сөнки улар аҡса тыҡмайҙар әлеге компанияларға, бары тик һыуырырға ғына, үҙҙәренә генә алырға йыйыналар бит инде ул аҡсаны. Тимәк, производствоның кимәле дә төшә, файҙаһы да төшә бит инде, уның үҙ ҡиммәте, бәйәһе төшә. Яҡшыраҡ бит инде, уларға әлеге производствоны ташлап китеүе еңелерәк булыр тип өмөтләнәм мин. Беҙҙең бойондороҡһоҙлоҡ алғаннан һуң. Улар теге йәбешеп ята алмаясаҡтар, сөнки уны улар банкротҡа еткерәсәктәр. Мин, нәмәкәй, төҙөүсе булып эшләйем бит инде. Бер миҫал әйтеп үтәйем, шунан теге ошо мәсьәлә тураһында әҙерәк һөйләшеп китәйек. Нәмәкәй, инструменттар менән эшләйбеҙ инде. Беҙҙә теге сүкеш менән йөрөйөм ти, но сүкеште һирәк ҡулланам. Береһендә теге nail-gun, пневматический, кнопкаға баҫам, сөйҙәрҙе ата, көнөнә 1000-2000 сөй атам ҡайберҙә. Шунан skillsaw, бысҡы тоже электрический, даже нәмәкәй юҡ, пневматический түгел минең. Бөтә нәмәлә батарейкалар. Бөтә нәмә минең батарейкаларҙа. Берендә теге шланг, я булмаһа электрический кабель, улар ташымайым. Хәҙер шул тиклем теге алға киткән бөтә нәмәлә. И ҡыйын бит эшләү, көнөнә бер 8 сәғәт, тәнем бөтә еремдә, ауыртмаған ер юҡ. Иртәнсәк торғанда ошо аяҡты күтәреп, берһен баҫам карауатҡа, 5 минут ҡарап ултырам да, икенсеһен төшөрәм, яйҙа эшкә сығып китәм. Эшләй башлағам, онотам бөтә нәмәлә. Рәхәт булып китә инде. Шунан кискә ҡарай опять һыҙлана инде. Шуға ауыр итеп эшләгәс, бөтә нәмәлә ныҡ ҡыйбатлы. Үткәндә бер объектка эшләп йөрөйөм, кискен зарядкамды таба алмайым да. Минең зарядка Milwaukee. Шуға яман йәнем көйҙө.
Кемді алғанда кеткен, анда бит башка эшчеләр дә йөрөйләр. Улардыкы мине охшаган бит инде. Өстенә язылмаһа языла теге. Селдермәгәннәрен теге башка насар ният булмаган, ләкин миңа шул тиктем кыен булды. Теге тиртү эшләгәч, бәләкәй генә бер нәмәне югатһаң да нык кыен. Моны теге бер нәмәкәй бар ди, притча ишеткәнегездер бит. Атаһы теге улына ничек өйрәтә акчаның кадерен белергә. Теге зур бер малай үсеп китә, 16 яшь буламы? Ну, не суть важно, диләр инде. Уже теге яше еткәч, әдрәк эшкә сыгыра инде. Атаһы һиңа эшкә сыгырга кирәк ди. Безгә дөньяны асарга, үзеңдә иртә теге киләчәккә гарырга дип. Әсәһе ул эшкә сыгып киткән була, әшә балаһын йәлләй дә иптәп теге акча бирә. Кискен кайта бит инде атай һорай. Эшләнеңме эшлән, кайда күрәтә акчаны, акчаны күрәтә, Алла мейескә ташлай. Теге яна. Малайда берендә дә реакция юк. Икенче көн тагын иртәнсәк сыгып китә эшкә. Әшә тагын йәлләп бирә бит инде акча. Кискен кайта эшләнеңме эшлән, кайда акчаны? Мына акчам. Тагын ташлай бит инде. Өченче көн бул әсә алай булмай, һинең акчаң да бетәсәк, миңа ысынлап та эшләргә кирәк, бер эш таба. Теге уже кагыд акчалар түгел, кискен кутаргансы теге мына теге тимер акчалар алып килә. Арыган, хәле беткән, там, киргә баткан, кейеме һаһык дигәндәй. Шуннан ата опять бер акчаны алды, мейескә ташлай бит инде. Теге мейестең эченә кулдарын яндырып, акчаларын сыгарып. Шуннан һуң ата әйтә бит, мына ысынлап та хәзер күрәм ти, ысынлап та кыен итеп эшләп шул акчаны каданганын ти. Шуңа бул теге хәзер хуҗалар үзгәрде бит. Теге Рахимов вакытында атагында улай да түгел, ләкин бер теге суверенитетты кадангач бөтәле объекттар безнеке ине. Ничек булһа теге менә шул ук Урал Рахимовка нимәлә әйтмәһәләр дә, шул ук нефтяной заводтарга күп акча түгелде. Нык күп түгелде. Минең достар эшләйләр анда, инженер бул, главный инженер. Инвестиция постоянно. Аппаратураны алмаштырып торгандар, Европаны әпкәне фәлән туган. Шуннан һуң тегеләрнең кулына күсеп киткәйне хуҗа булмагач, менә шул турында әйткем килә. Уже караш бөтенләй икенче төрле. Шул Башнет хәтерләйгезме, теге МТСтың хуҗа Евтушенков һатып алды ла 2 миллиардка гына, хотя оның хакы 8 миллиард ине. Ну, бабайды теге төртүп-мөртүп һәр хайлаударда бер предприятие бирдереп, Башкредитбанкты битендә шуннан шул Башнефтә бирделәр. Ул нимә эшләне Евтушенков? Инвестицияны бөтенләй кисте, бөтен әмәлле теге нинди һүз бар әле бездә теге акчаны сарыф итүдән кисергә оптимизация. Бөтен әмәлле оптимизация, теге төрле теге туристический нәмәләре бар бит теге хәтерләһәгәдер. Бөтен заводтарның да үзләренең теге турбазалары бар. Уларны да һатып үтерде, детский лагерьләрен вис һатып үтерде. Бер тиндә нәмәкәйләргә яңа аппарат дип нимәкәйләр кулланылган оборудованиега бер тиндә түкмәне, икенче көн барып, шул заводты нәмәкәй итеп ипотекага алып, нисәмә миллиард акча алды. 4 миллиардмы башка банкалардан. Шуңа күрә улар өчен безнең ул килгәнле юктыр может Башкортстанга. Evet. Улар өчен бернинди кадере юк. Шуңа күрә теге уны карап тотмагас мотор итеп, менә мин теге үземнең теге аппаратура күп. Бушлай һиңа килеп эләккәс, гомумән уларды теге акчанан башка бер әмәле күрмәйләр. Шуңа содылар шулай итеп, теге Ротенбергтарга язып бирделәр, яңарак Путин нисә кул тамгаһын 6 ай элекме. Просто бушлай, evet, кеше һатып та алмаган. Ул Ротенберг ул соданың кайда икәнен дә бәлки белмәйдер. Evet, без дусларына тараттылар үзе. Теге хуҗа булмаган ул Стәлетамак кайда икәнен белдер инде. Ләкин төректәр әйтә бит, умурында ди. Ничек була Башкортстан, Ишмурат? Наплевательские отношения. Ни өчен дигәндә ул өмет итмәгән. Әй, шулайрак. Шуңа күрә теге кыен итеп эшләп, теге уны үстерүдә уйлап, теге үзеңнең балаң кебек уны теге күтәреп, нәмәһен оборудование вис алмаштырып, унда уй юк бит инде. Хурга ташлап китергән. Сода шуга бөтә теге торбалар шартлай. Башнефтә эшләгән егетләр һамман бар. Буна шул мисалда әйтәм дә уже күптәр аңлар. Безгә Рахимов вакытындагы акчанан хәзер әдергә акча алабыз. С учетом инфляции. На уйлап кара. Әлеге без 200 мең алайнык ди, условно теге главный инженердар. Без еще һөйләнә торган ди, калай әз бирәһең фәлән дигән. Шуңа МТС килгәнгә 150 мең бирә башладылар ди. Без тавышыбызды сыгарманык, чөнки эштән сразу кавалар ди. Шуннан бул нәмәләр килгән ди. Роснефть 100 меңгә төшерделәр. Без бер yerебезне кытып кына тик утырабыз, эшкенә булсын ди. Ул арала теге хактар 5 тапкыр күтәрелде 5 ел исендә. Шуңа моны әлеге дөрес әйтеп үттегез, заводтарның хәле нык куркыныч.
Санкцияларда эшләй бит инде һеҙ теге элек Германиянан, Япониянан, шул Американан, шул нефть менән бәйле күп нәмә Американан килә бит. Уларды яңыртып булмай, улар иҫкертеп бара. Теге ЖКХ кеүек инде торбалар шартлай бит инде көн һайын. Тегендә бында ЭТХ-ка теге газ фәлән түбән. Заводтарның хәле шулай. Шуға ысынлап та мин дә әйтеп үткәнем, булар бушлай Алла бирһә беҙгә кире беләгәсәк, ләкин аҡсаны беҙгә сарыф итергә тура киләсәк инде. Шулайыраҡ хәл. Ней, мына бер ҡыҙыҡ нәмә әҫтәйем. Ишембай ҡалаһының кешеләр нитмәһен, үсекмәһен, бит. Мына Башҡортостан нефте заводтары тигәндә беҙ бит инде шул Стәрлетамаҡ, Ишембай тураһында иҫкә алабыҙ, бит. Беренсе нефть сыҡҡан, фәлән төккән, Ишембай. Машина менән мин йөрөй торғайным. Ишембайға китеп барған нейҙә, юлда бер ни тора ине. Ҙур стенд һәм шунда бер яҙыу, һәр ваҡыт көлөп үтеп китә торғайным. Осуществи мечту. Квартира по доступной цене в Салавате. Ҡыҫҡаһы, мына Ишембайҙан Салауатҡа күсеп кит, һиңә шундай тәҡдим. Ә ул нисек инде ул? Мына һин Ишембай ҡалаһы, нефть, вездеход торған урын. Мына ошо юлда әйтәм инде. Шуғаттым теге ҡаланы кәмһеткән һымаҡ була итне. Мына уны уҡыған кешеләр, Ишембайҙа йәшәгәндәр, нисек ул йыртып ташламаған. Был беренсенән. Икенсенән, ярай, мына теге хыялы тормошҡа ашты, кеше күсеп китте бит. Ишембайҙан Салауатҡа, мәҫәлән. Салауатты үткәнегеҙ бармы төнөн? Унда бит төнөн сығаралар теге төтөндө. Унда бер Башнефть тигән Салауаттан теге һәйкәл тора бит, бәләкәй генә, Салауат Юлаевтың. Шуны үтеп китеп беләккә сыҡһаң бит, теге Стәрлетамаҡ яғына. Шуны үткәндә теге бер хоррор һымаҡ фильм ужасов. Төнөн унда танауҙы ябаң да шул газға баҫып үтеп китәң. Шунда төтөн. Мана кем ҡарай, иҫләгеҙ әле ул. Һаман шулай микән ул? Төнөн теге сығаралар төтөндө. Көндүҙ сығара алмайҙар бит инде. Мына шундайыраҡ хәл, ҡыҫҡаһы. Мына шулай, бер нимә лә тығылмай, унда инвестициялар юҡ. Һәм урланған кешеләрҙең ул Башҡортостан өсөн эшләйбеҙ тигән бөтөнләй уйҙары юҡ. Улар бөгөн эшләй, ә иртәгә бәлки төрмәлә. Шуға уларҙың берҙән-бер уйы, мына күпме урлап ҡалырға ла, ҡасырға, Стәрлетамаҡҡа ла, Ишембайға ла, Салауатҡа ла бер нәмә лә һалынмай ул. Бик ҡурҡыныс унда. Кире мине нитмәһендәр, мин унда йәшәнем, мин уларҙа йөрөнөм. Үҙегеҙ барып йәшәп ҡарағыҙ ошо ҡалаларҙа. Килешәм. Минең әсәй Стәрлетамаҡта педагогический институт бөткән. Хәҙер итеп барып эләккән. Сәғәт 5-тә поездан килеп төшкәндә Сибай-Уфа. 6-ға хәттем бөтөн университеттарҙы йөрөп сыҡҡан да институт. Былар ябыҡ тип Стәрлетамаҡҡа киткән. Таң тишегенән улар нисек асыҡ булған. Шуға Стәрлетамаҡҡа барып еткән дә, как раз 8-9-ға бит инде университеттар асылған. Шунда приемный комиссияға эләккән дә уҡыған. Яра, һүҙ икенсе нәмә тураһында. Среда-суббота көндәре 1970 йылдарҙа 2 көн тәҙрәләрҙе бөтөнләй асмайбыҙ. Төнө буйы шул газды сығаралар торғайнылар. Среда-суббота по графику гел шулай. Һаман да шулай. Хәҙер графикта юҡ шикелле, алар көн һайын сығаралар. Фильтрдар ҡуйыу урынына шул кешене яман шеш ишеткәнегеҙҙер бит. Төрлө анда ауырыуҙар. Мин үҙем дә Стәрлетамаҡта әҙерәк йәшәп киттем, бер 6-7 ай. Ҡурҡыныс инде. Ысын әйткәндә, ҡурҡыныс шәһәр. Мин нимә һорайһым килгән ине. Беҙҙең уҙған сығарылыштарҙың береһендә Артур Иҙелбаевты телгә алған инек бит инде. Шул сығарылышта комментарий иттереп, берәү яҙған Артур Иҙелбаевты ултыртҡандары өсөн һөйөнмәгеҙ тиеп. Һәм менә егеттәр, мин һеҙгә шундай һорау бирәһем килә. Беҙ һөйөнәбеҙме ул Артурҙы ултыртҡандары өсөн? Эстә ундай тойғо юҡ. Бер яҡтан әйтәң инде, теге хаҡ итә тип, ни өсөн тигәндә коррупция нәмәләре күп. Ләкин ул ваҡытта беҙ уның өсөн ҡыуанып ултырмайбыҙ. Һөйөнөрлөк башҡа кешеләр бар ултырға. Анда икенсе кешеләр. Артурға нисек булһа ла, нисегерәк әйтергә, үтиктем теге эс яҡтан уныға
негативный нәмә юк, теге мөнәсәбәт юк, ысын әйткәндә. Да, әлбиттә, теге Хабировтың эргәһендә йөрөп күп акса урданы, ләкин без уның өчен һөйенмәйбез. Менә Хабировты утыртсалар, без һөйенү түгел, менә минең ике кураем ята, мин һындыргансы уйнармын аларда икән. Ысынлап та шулай. Менә Бадранов булсын, Килсенбаев, я булмаса теге төрле силовой структураларның теге монда безгә ебәрелгән кешеләре теге дөньяга китеп барһалар, ысынлап та куаныр. Артур өчен мин куанманым, ысын әйткәндә. Юк, ул миндә куанмайым ул. Мин инде монда күрәмен, теге Вилдан Яруллинды ултыртып куюдары, шунан һуң Артурды кулга алударын күрәм дә, әлеге безнең хөкүмәткә нык якын булган кешеләрде алалар икән. Тимәк, безнең республикала үзебезнең ерле хакимияттең көсе әллә ни юк дигән һүз дип аңлайм инде мин уны. Белмәйм. Хабиров турында күп һөйләштек бит, инде мин үзем каналда ла язып киткәнмен. Уны бер нәмә генә тота дип уйлайм, ысынлап та, башка уның сәбәбе юк. Шул һугышка ит ебәрү, яңа кешеләрде ебәрү. Ебәрмәһә, уны башка бер нәмә тота. Шуга үле язып, шул бер теге батып барган кеше таякка ябыша бит. Шуның бер генә таягы бар, ул да шул акча түләп кешеләргә һугышка ебәргә. Уныһы ла булмаһа, иртәгә аны тиберләрне, ысын әйткәндә, ләкин тырыша бит нык, тырыша. Килеп сыга, итәрдә дә китерлек күп. Итәр дип әйтергәме белмәйм, юкмы. Бер яктан һинең гомерең үҙелә, икенче яктан акча белмәйм. Ундай фекергә килгән кешеләргә бер яктан нормаль карау ла яңлышрак. Аңлайһығыҙҙыр бит. Миллиард берһеләрҙе бер миңә китмәҫ. Белмәйем. Әйнем дә ысын әйткәндә. Руслан менән һөйләшкәндә теге вакыт мин әйттем бит, безнең бер сыгарылышта. Хабиров ни өсөн башҡорттарҙы шуғатым күрә алмай икән тип. Мына был киләсәктә тарихсылар быны әйтәсәк инде, ул һөйләйәсәктәр. Бөгөн шымып ултырған кешеләр дә аңлатасаҡ ни өсөн. Мына ысынлап та уның шундай теге башҡорт халҡына ҡарата ниндәйҙер ныҡ-ныҡ ҙур нәфрәт ята. Беҙ уларҙың шәхси психологы түгел, әлбиттә. Ләкин, тимәк, мана уның биографияһында берәй шундай бер ниндәйҙер нәмә булғандыр ул. Һәм бәлки иң ҙур сәбәптер уны ошонда ултыртыуҙарында. Барыбер, мына беҙ беләбеҙ бит инде ниндәйҙер республикаға берәй башлыҡ ебәр алдынан 70 төрлө фильтр үтә бит инде, бит. Унда ултыралар, берәй генералдар, мәҫәлән, араҡы эсеп. Мана беҙҙең шундай бер егет бар. Ул яман, беҙҙеке ул. Ныҡ күрә алмай ошо халыҡты. Әгәр беҙ уны ҡуйһаҡ, ул тотасаҡ уны тип. Мин уйлайым, ошо беренсе шарттыр ул. Шуға теге, нитмәһендәр, аптырамаһындар, нисек унда кешеләрҙе ҡуялар, ниндәй принцип буйынса һайлайҙар. Бының туралы беҙ бәлки айырым мемуарҙар яҙырбыҙ. Мин шәхсән үҙем күрҙем бит инде. Әйтәйек, мосолмандар өсөн башлыҡты нисек ҡуялар, иң ҙур. Республика өсөн нисек ҡуялар. Һәм башҡаһы. Мына артистар араһында кемде һайлайҙар. Мына республикаға килгәндә, тимәк, Татарстандан айырмалы рәүештә бауайҙан һуң Башҡортостанға китереп ҡуялар беҙҙе күрә алмаған кешеләрҙе. Был факт. Беҙ ахмаҡтар түгел, беҙ күрәбеҙ, беҙ аңлай алабыҙ. Мына шулай, ҡыҫҡаһы, бөтөн эштәре, бөтөн ҡылыҡтары, ғәмәлдәре мына шуға ишара. Килешәм. Был минең уйымса, ул беҙҙең Башҡортостандың ерле хакимиәтенең Татарстанға ҡарағанда күпкә көсһөҙөрәк булыуындалыр бәлки. Юҡ, улар аҡыллыраҡ нәмә хәрәкәт итте. Ваҡытында ла, мәҫәлән, шул уҡ Башнефтте беҙҙә гел бер кешелә тоттолар. Теге ул мәсьәлә буйынса ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең бабай теге үҙенең нәфсен тыя алманы инде. Нәфсен дә тыя алманы, балаһын да тыя алманы. Шул бер кешене өҫтөнә вис яҙҙырып, фон туралы фәлән түгән, шуға риск ныҡ ҙур ине. Бер кешенән алыу ҡыйын бит инде. Шул ваҡытта мин теге Татарстанда кешеләр менән аралаша инем, ул әйтә, Татнефтегеҙ 1000 өлөшкә бүлеп бөтә татарларға тараттылар, иң өҫтәге. Әлбиттә, үҙҙәренә яҡын кешеләр, ләкин уларҙы йыйып алыу ныҡ ҡыйын. Мына һуңғы үткән йыл, ҡасан йыл,
Азнакаевадан кайда. А Нижнекамский заводты тоже тартып алдылар бит инде, ләкин күпкә һуңрак. Безнең заводтар касан китте? 2008-2009 хәтерләмәйм. А булардыкы менә 2023-кә хәтлем үзләренең кулында тота алдылар бит. Һамманың күбеһен дә тоталар бит. Шул ук преемственность калды бит буларда. Үзләренең кешен утыртып калдырдылар. Миниханов, Шаймиев дигәндә барып Һөйләйдәрне бит. Бездекеләр бал менән бара, тегеләр чемоданнан бигер долларов йөри торганнар ди Мәскәүгә. Бездекеләр трехлитровка менән теге вопростарны сисәргә йөриләр ди Мәскәүгә. Улар у яктан ысынлап та сәяси яктан эшләй беләләр татарлар. Уга теге хак бирергә кирәк, ысынлап та шулай. Бездекеләр әдрәк теге нәмә. Балта тоталар да туп-тура йөриләр инде. Шуны бер яктан һәйбәт, бер яктан насар. Ысынлап та саф халык хугышсан инде бер яктан теге хакырлыкты яратмаган дөп-дөрес битеңә әйтерләр. Ну, шул ук вакытта бу дөньяла әдрәк теге сәясәт булырга кирәк инде. Мен үзем дә шулайрак. Үзеңде үзгәртү кыен, ләкин ну нимә эшләйин инде. Бер яктан уйлап куян теге халык буларак теге тазарак булып кала ди. Әлбәттә кыенрак, ләкин белмәйм. Самими Шундай фикердә. Самими булу бик үк ярдәм да итмәй инде ул безгә, әмма шундый һыдатыбыз бар. Бер нәмәләр булмай. Шулай. Хабиров турында менә әле Ишмуратның һүзен теге дәвам иткәндә, менә ысынлап та башкорт булһа, гел үзеңдекләре тартам бит инде. Башкортлар үссен, башкортлар акыллырак булсын, башкортлар диеп теге Рахим вакытында күп башка илдәргә укырга ибәрнек. Һуңгы 200 елда әдрәк ибәр белгерде бит инде. Шуннан бизнес үзебезнең халыктан бизнесмендәрне үстернең бит. Шул ук теге нәмә ширкәтләрдә, предприятиеләрдә башка халыкка түгел, Мәскәүгә түгел, үзеңнең халыкка берне. Менә мен Хабиров вакытында нисә башкорт миллионер булып китте. Менә нисә? Или миллиардер. Нисә предприятие ул башкортларга бирде. Үзенең менә бездәге республика тартып алды. Бер осракта юк. Бер осракта юк. Шул теге уның нәмәһеннән адымдарынан күренеп тора бит менә. Ысынлап та безнең халык менән уның бер ниндәй дә бавы юк. Менә бер ниндәй дә. Тап-таза манкорт. Ысынлап та шулай. Ул хатта урыс та түгел. Урыс та түгел ул. Белмәйм теге. Мен шайтафан дип әйтәм бит. Нәфсенә бөтенләй теге тыя алмаган, тик шайтанга, дәҗҗалга, иблискә теге итагать итеп яшәүсе рухи яктан, мәгънәви яктан, әхлакый яктан бер нәмә булмаган бер мәхлук. Мәхлук дип әйтсәң дә уга теге әдрәк әйтү кыен, чөнки мәхлук ул Аллаһ Тәгаләнең бер нәмәһе бит инде, яратылган бер зат. Унан да әйтү кыенрак. Шуга үткәндә әйтмешләр мин теге Путинның ундай кешене бергә килеп куюы Путинга баһа бирергә итә. Уның башка бер нәмәгә карамагыз да, шул Хабиров кебек шайтафанда килеп бергә куюы безгә Путинның ниндәй кеше булуы турында бик күп мәгълүмат бирә. Яра, ахырдары тизрәк килеп итсен иншалла. Курайдарды ертырмын хәсәбе. Шулай. Безнең теге тапшыру адагына якынлашып китеп бара бит инде хәзер. Мин искә алмаган, исәпкә алмаган, һорамаган берәр фикер калдымы? Алды, Айгөл. Теге вакыт булгас мин эсләп китәм. Вакыт бар микән дип уйлап утырайым. Ошо теге һөйләшүгә бөтереп куярга булһа ят. Менә Хоран кемдер хораган бит инде Артур Иделбаевты утырттылар дип һез куанагызмы дип. Без һөйләштек моны турында. Куанырлык без бер нәмә әйтмәдек бит. Тагы берде карап сыгып без киренсә әйттек. Менә ниндидер ошай олы гына яшьтәге башкорт агайын ергә алып бернинди дә сәбәпһез юк инде унда сәбәп кешене ергә алырга бит. Улар бит инде нидә тотмайлар теге бандитты пистолетнан йөргән. Улар белә үзләренең бер нидәрен вазифа биләп торган кешеләрен тоталар. Интеллигент дип әйтәйек бит. Шуңа без куанманык. Әлбәттә теге Артур турында ниндидер ягымлы һүзләр әйтеп булмай. Уны якындан шәхси белгән кешеләр менә без яшәрәк ухаттым теге якын таныш булмагас без киренсә ниндидер теге шундай йылы һүзләр әйттек инде. Уны якын белгәндәр бөтенләй куанып утырды, мин күрәм ул чаттарда. Һәм менә ошо турында ла бер нисә һүз. Менә Артурды алыулары әлеге лә баягы ошо теге мин әйткән тезис.
властта башҡорттарҙы күрә алмаған кешеләрҙе генә ҡалдыралар. Ә кем мына башҡорттарға саҡ ҡына теге башҡорттарға ҡарата ниндәйҙер йылы тойғолары булған, йәш саҡта нимәлер эшләргә тырышҡан кешеләрҙе әле бөтөрәләр. Ошондай сәйәсәт бара. Һәм Артур беренсе булып китте, ебет. Ни өсөн мин шулай уйлайым? Мына әгәр улар элекке теге башҡорт ойошмаһы, хәрәкәте менән бәйле булған нәмәләрҙе теймәһәләр, улар күрһәтмәҫ ине. Ә ниңә ни ошо видеоларҙы сығаралар? Мына шунда йөрөнө, бында йөрөнө. Әгәр һеҙ сәбәбен әйтергә теләһәгеҙ, әйтегеҙ, мына миллиондар урлаған, шул айтҡан, был айтҡан, ебет. Мөмкин ине бит инде бөтөнләй ҡаҙмаҫҡа, ләкин ҡаҙҙылар, ебет. Был беренсенән. Икенсенән, мына хатта әгәр иғтибар итһәгеҙ, бер шундай бәләкәй генә яңылыҡ, Бадырановты бер дәрәжә аҫҡа төшөргәндәр бит инде, ебет. Күрҙегеҙме ошо яңылыҡты? Мин ишетмәй алдым. Ишетмәнем. Ҡарағыҙ, теге перестановкалар фәлән дә төкән тип, хәҙер замға ғына ҡалдырғандар инде. Бадыранов ул үҙе лә шул хәрәкәттә йөрөгән. Артурҙың ярҙамсыһы тип әйтергә була. Уның видеоһы бар. Мына шундай теге митингтар ебет. Хатта ошо Мәскәү ҡарашында ниндәй башҡорт, дөрөҫ башҡорт булырға тейеш, хатта Бадыранов эләкмәй шунда. Аңлайһығыҙмы? Улар ҡалдырасаҡ ошондай Хәбиров, Арслан Нигаматьянов, теге башҡорттарҙы яратмау ғына түгел, теге әллә нимәләр һөйләп ултырғаны бит. Кеше тип әйтеп тә булмай, бәндә тип. Әллә инде тағы бер уның бер пропагандисы бар. Тимур. Күп улар ул. Тиҙ генә исем килмәй, мин баштан төрлө бысраҡтарҙы теге йыуырға тырышам инде. Однолайковый. Ялалов. Мына шундай. Уҡыһаң, улар яман күрә алмай бит башҡорттарҙы. Мана шуға һәм Рахмәтов та яҙҙы. Мына фәлән төкән, ниндәйҙер милләтселәр, кем аңламаған, ребята правильно сыграли тигән һымаҡ. Уҡынығыҙмы? Рәмил Рахматов шатланып ултыра унда. Теге мына Артур. Ҡыҫҡаһы, оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, мына үҙенең башҡортлоғонан оялған, башҡорттарҙы күрә алмаған, ләкин хатта бәлки бер-ике һөйләм башҡортса әйтә алған кешеләрҙе ҡалдыралар бөгөн, егеттәр, ҡыҙҙар. Мына шундай кешеләр генә ҡаласаҡ, башҡаларҙы ҡырҡасаҡтар. Минең фекер шулай. Был власть, социология, психологик яҡтан ҡараһаң, мына шундай хәрәкәт бара. Ә был Рамил Рәхмәтов тигәс, Рахматов. ул һуғышҡа киткән ине түгелме ул? Яҙырға ваҡыт таба. Яҙып ултырырға ваҡыт таба бит. Теге Трамп килгәйне, ҡапыл договор теге төҙөп, һуғышҡа китеүселәрҙең һаны ҡапыл күбәйҙе гитте. Сөнки әйтте бит Трамп, 1-2 көн эсендә һуғышты бөтөрәм тип. Бөтөргәс, булар бушлай гына аҡса эшләп, тиҙ генә 1-2 көндә ҡайтырға уйлайҙар ине. Һуғыш ҡыҙыҡтарынла китте бит инде. Ҡыҙғандан ҡыҙа бара. Ҡыҙғандан ҡыҙға бара бит инде. Үлгәндәрҙең һаны күбәйеп бара. Башҡортостан әпәт рекорд артына рекордтарҙы емереп бара. Иртәнән һуңға шу бәйләйҙәр инде, өмөттө Аляскала күрешерҙәр ҙә, бәлки бер ҡарар бирҙәр дип белмәйем. Минең өмөтөм юҡ. Минеке лә юҡ. Ярай бит. Хәйерлегә булһын. Беҙҙе, Айгөл, бер генә һорау, БСТ-ла күрһәтәсәктәрме ошо передачаны? Бер ҙә әйтә алмайым, мин БСТ-ның вәкәләтле вәкиле түгел шул. Ютубта Киләсәк Башҡортостандың телевидениеһы булһа, киләсәк Башҡортостандың телевидениеһы булһа, берәй архив итеп сығарырҙар, ләкин беҙ уны БСТ тип атамаясаҡбыҙ инде, үҙгәртәсәкбеҙ исемен. Бөгөнгө БСТ менән бәйләмәһендәр. Шулай. Хушлашайыҡмы инде? Мөмкин. Ваҡыттыр, име? Бер сәғәткә яҡын һөйләштек. Беҙҙә 12 сәғәт төнгө. Беҙҙә 8-ме, Айгөл, 9-мо? 9. Ишморатта 6 шикелле инде, име? Беҙҙә таң. Шулай. Яҡшы, 10-нсы ултырышыбыҙҙы ошо урында тамамлайыҡ. Алла бирһә, киләһе аҙна яңынан осрашып, ҡабат хәбәрҙәрҙе тикшерербеҙ, теге фекерләшербеҙ хәбәрҙәр тураһында. Ваҡыттарығыҙҙы табып килгәнегеҙ өсөн, осрашҡанығыҙ өсөн бик ҙур рәхмәт һеҙгә.
оештырганың өчен дә рәхмәт, Айгөл. Тамашасыларыбызга вакыттарын табып безне карауларына, тыңлаударына, лайк куюдарына, комментар калдыруларына ла шулай ук зур рәхмәт. Икенче алдынага кадәр һау булыгыз. Ирекле Башкортостанга кушыл.